bezkraj od oko oslepeno, od sledi, od neprekinat ek na imeto. Prespi go migot na razdel planino strojna, što tatuniš vo semkata, što se roniš i razdavaš, što ezdiš nad trpezi, nad brazdi. Zamavni blago, i zemlji go si od imot, potkrepi rosa pod miškite premrznata, vo pronizot, vo zemljata slezi ime lastar, ime loza, ime tesal rasprsnato pod izlezi pojavi se, pod izvidi, ime satar lsni nad imeto. Zasrami se. Grmni nežna beberugo, izdrugaj se na starosta, na venežot, na jancata. Prevertija seta zemlja, pronajdi gi da marite koritata na sočigi. Neka grovne, neka klapne golemata složna fatka siot naom na semirot. Razletaj se nad posteli, ponad sela, ponad laki. Osvetli go migum rodot, podrgni mu vo imeto, podzakreni pod džigerot. Otvori si gorna vrata. Pušti ekot na istok, od istočnik duma stradna. Ogledaj se vode kot. Legni ravna, legni stradna kako bukva premolčena. Izravni se so pesnata, so ništото, so krajni od stog na molkot. Bezmolvije neka klapne i dodraži sredal velik. Ime daj mu na povtežot, na vimeto slač i skrama, na odekot beskraj svečen, na mornata, na strvnata, na bledata, na belata crna zemlja, denoj dolgi, denoj noki razdeliji. Beskonečnost dodeliji. Crna zemlja, razdrobena, meka posna, razlejana grgor cvrsta, na belata pusta zemlja, staro ime, stradna zvezda, matno lice razvedri. Porazmavni so krilata, so mladosta, so večnosta. Stara kova, nova kova. Boležljivo, poturnato, poplukano, premolčeno i so pepel potureno, prezrenje ispolneto. Staro ime, staro pile, stara pesna preležana iz pastaja od pepelta, od crno, to teško plasje. Majko večna, razdeli gi glasovite na glasovi, točni glaski nastemneti, zasrknati, podlapnati, progoltnati, prekasani, broj bezglaski. Spoji senka so bleskoti, vrzi glava bezoglavnik, soberi go glasot od cekade na krilce to lekum, odnesi go.
Povrati se nad zemjata. Da. Nad posnata. Da. Sramenata. Da. Nad portata. Da. Damnešnata. Da. Provikni se. Stavi recki do imeto. Jasna točka za oblena, o telo to besno tvoje što vene da se vrati. Što kopne je da se smeša so ista ta zemlja. Srma da rascuni. Vek da strese. Ti da peješ, da se krevaš, glas od šumno da propaja, od imeto da se skine, da izbega. Potom cela da otkopčivo gareš od da se vrati imeto ti, imeto mi snaga večna, migovna, misla strvna da zagradi. Sve što bilo, da zagrne. Tamu gore na kulata Germano, Germano, mome. na kulata devet buli Germano, Germano, mome. Измолкни се од бездната. Довитата карпа настрои се. Легни млада. Престарена погали го сиот види и пресели се меѓу мртви. Крилце пушти под водата, замрзни ги сите реки, нека смекне сиот наум. Сета пот и сето билје. Нека капне чиста виделина. Виделина? Благо утро да дочекаш, Пеперуко. Осо, шетпо, бесконечен осој миг и вечност во името. Провикни се, преметни се низ сочните, низ древните, низ далните темни гласови. Во полумрак светни, издигни се. Не си веќе исто име. Не си прелест и воздишка. Не си крилце Божие, нишан друго име ти се дава. Друга одежда и облик, друго семе, друга скрама. Тешка клетва ти во колом. Нова роља, од род по род, од дом по дом. Ново име, нова рода. Црна земја, бело испишана. Темна рода, леко измамена. Мами мена до промена, Пеперуго, трома. Без домена, без имена, без времена. Сите були у кондури. Germano, Germano, mome. Наша рада у опинци. Germano, Germano, mome. Па е рада најубава. Germano, Germano, mome. Сега пушта лига по земјата. Сочна лига, темна мрежа. Стружи стравот под ноктица. Трешти земја, збира породни звекови толчен, замелушен. Сега гази јадра гасеница. Збира семе, ваби на починок се што било и што ќе не снајде.
Возродена земjo stradna, meka, topla po sestrimo zarovenje raznežena, prečekaj me. Idam sama. Drugo ime, druga roda, jedna duša podelena. Duh od gore, plota dolu. Teži rodot od vozrodi i vo mrakot od izrodi. Ti dođam od sekade. Sja je zemlja Vavdulbija. Smognav pismo da sotvoram, da izviknam, da prokolnam. Sovladan od son smaten da izlezam, providela preku cel vek da zdogledam. So dušata tamo gledam, so perce do vreme docrtuvam. Zemlja dalna, snaga razdrobena so mečti i mečovi, so godini i vekovi se krepi, se pribira, se vovira svirep vojn vodol ohol. I odnovo sura vojska, ličen vodač slep od roda. O moj rode, moj vozrode! Со душата таму шушкам, со крилцето распластувам и пак гледам, ослепувам. Над нивите прав се кревам, брат од брата, нож од ножа, до бодежот стои писмо. Лесна рака, тешка клетва, о мој роде! Черн возроде! Crna mapa vo dušata dokaj zemlja se prostira. Alčna raka lesno podadena, preku maško ramo preklopena. О, мој роде! Негде далеч во времето, подрумови зачадени светат очи, плантат коски, витки моми под кубиња допеваат тажна песна, долеваат Богу рев. Se prodzeva rodot strven, od sram golem, izleguva, rasprostrena zemlja okolčuva. Rodot ednaš seben ramen se vgleduva, među drebni se iskreva, od koleno na koleno se potkreva među svidni. Strpnuva rodot podar, puza, žeška, pepelišta mrazni. Bogu mili, Bogu omrazeni. Glaveni se šetka, se metka po zemljeni sadovi od majstorska raka izmaznati.